adab birta long pen kadu kavya phanta me adab ke mya kardom nang pajurik lo tang te pini adab birta juitha BJP Racharia Songpen MLA Kiliga Long Karjab Dunjia Phan Party Ticket ke Hang Dunjia Bangphua Bangphi Do O Elong Rijong Si Pa Mesenji Polote Kachari Pon Abang Phu Kalite Abang Phi Mesenangji Lasiki Liga Por Hutsi Mesen Asongja Po Asongja Pi Kang Wainangji Aporlo Son si non ke wangji MLA Kilik atomon ke jabom apor hut BJP Racharia Songpen kachipate dun longjia pharman ticket ki hang dun jia phan do de sang se chon pro chon jam ason si thek pon longlo soang bong pen dipu LA pharman non amat ticket ki hang dun penang an dolo lake Don Singh Teron Mai Phu Abarim BJP East Karbi Anglong Abarim MP Horen Singh Be Bidya Singh Rongpi BJP Karbi Anglong Lamjai Sarpo Long Singh Tokbi Lapenon ki khibom MLA Bidya Singh Ingleng Lapen Penang Anabang Phu Dolang Song Bong Pen Sopin Sotum Kelong Meme ke Don Singh Teron Horen Singh Beatum Tahai Pusi Jethan Ponrinti Sonsi So Arlo Ang Bong Pen Sangpi Sima Rong Hangpi Abarim nominated MAC KAC Sangpi Legend BP Sangpi Ka Sangte Rangpi Atum Ang Bong Pen Si Long Tahai Pusi Chinidun So Ang Bong Pen Sangpi Sima Rong Hangpi Ta BJP Party Ticket ke Long Deji Angring Theo Pusi Penang An BJP Aphan ke Kroy Arat Atum Pen Jethan Ponrinti Athe Alangli Phan Langdam Pulote BJP Karbi Anglong District Long Tame Penang An Aningkan Dolo ke claim ke dam kachipaduk Anparta Arpu Sitame Thedung ke dengdun dolo lapen abarim ta abarim muchot ason si BJP Racharia Songpen soarlo angbong pen thek pon long pusi chethan pon rinti setame komada bang phua bang phisi BJP party ticket ke long jima ke apor si chini ponpo mate ethan ponpo Second edition MLA Marathon Race ke paman pon Karbi Anglong Live Channel Pen Patirpi Ponsi Second Edition MLA Marathon Race Sopin Solapen Soarlu Atum Phan Panong Si Thong Nok Beke Kat Kachipatia Varsai Pi Ponsi Thang Achiklo Ni Phai Pli Arni Ada Por Phai Phora Chitim Pen Loring Thepi Pen Pangcheng Ponsi Denarong Pathuak Lamalong An Ington Pon Sonsi say no to drugs and promote sports culture po athepi en ponsi Karbi Anglong Live Channel Pen ke dengpon marathon race mate thong nok beke kat kachipatia long lakha pharoi sirat sirkep Hauraghat MLA Dorsing Ronghang Pen chirap dunsi thong nok beke kat aning ke do katuma phan sopin sola pen so arlo along ke chengsia nong e tangka suri kre pho lapen trophy anparta certificate adun thu nong e tangka suri kep lapen trophy anparta certificate Lapen ke thomanong e tangka suri pho Lapen trophy anparta certificate Lapen consolation prize along so arlo Lapen sopin so tumaphan fourth pen 10 position an our side pipon Lason si sopin so Lapen so arlo pangrum pet pen bang pharoi si so se bang phu bang phi chipate dun la so along sopin so along ke cheng sianong e tikeswar kurmi adun thu along sonjit ti so Lapen ke thomalong borjot teron Lason si so arlo along ke cheng sialong Sangmir teron pi adun thu phulomoti urang Lapen ke thomalong nilima ing hipiatum chepalong pon Bangso along lakha pharoi sira sirkep Hauraghat MLA Dorsing Ronghang Lapen Phuluni VDC Chairman Dhaniram Ronghang Lapen Denarong Town Committee Chairman Prodebingti Lapen Board Chairman Dharam Singro Penchenglok Penang an ke thekiding atum chitong dun si RDP dun Denarong Pen Raji Benangkelo Abirta 5:30, 5:45 পৰা 7:43 বহুত ভাল ৰেকৰ্ড কৰিছে Tuning pen pang jengsi peneng ingdeng ini MLA Hauragat MLA Marathon Race pula bangso nang litum media tomehin pen patir pi ponsi litum cerap lo lasi la bangso sa yang deng ke deng pon akenang sot alam kenang lo uwi kimi tum phan kapathu na ta bang aning ke pachirung ja phan la pen de Pinangan au somar tum school dun kairi sai da tikinek the bepar da choklem dun thekhe u rong dokok au somar tum kapathu ining hang so ke do tum phan an kapathu war sai kapathu adima klong long ke ban dia phan isi atowar kiri sila bangso asayang deng edum pini ingdeng hini etum la so pardon ron pen klempon unpot
nang tu media tuan coro lo la pendem kadue participant una coro lo pentenon aporo hut la bangso government antum kapathu atum aphan bang aning kerung penabar sai kipi la bangso hut bang ilitum ta pathu itumos au somar tumta kapathu aning pacerung penabar sai pacerung thegi aphan bang si di la hai atwar bang thunangi tu pensi idum la bangso sai deng kono pensi oh Lapang tu marathon ikat ipang ceng. Lapen apo lapen punaan tu ikang tu lola. là bằng cái ai đúng chín đó lối riêng thì bên lang bang cheng lo den ngao an là hai cái đôi cái pathu aron na tang pen chang lo cái klem là hai bằng cái đúng me pa klem mon mom lang mon mom non dan awar sai cái đôi cái thik mon mom na cái đôi bên ta cái cheng ben cái đúng cái chok pe dun lo là sinon cái prang bang ye ni cái chok pen pon pen ni klem pon na là pen te ning cái thik là nó je là bằng số aklam pen tami so marathon race aklam pen tami cái pathu sumar pan aning rung pon pen itum mi thang jung jung la pen det long yu pan ali pa do yu pan bang al sia kam bang yagi pu ning khesi neli nang tum media tum pan non wing mi tu pan bang aku phap tu lo MLA kilik nang te bokbom ajok prek jamra chari atum laso MLA kilik along karjab dunji aphan methang party along ticket hangdun atur klang bom lo lason si hauraghat LAC pen Congress party pen karjab dunji aphan Rostom Lektheta chisik bom lo laso pu thak pen thang ni phai pli arni Rostom Lekthe amithang a hem along pherangke amai kangni non ke bangji MLA kilik ahu hauraghat LAC pen Congress Party pen ticket ke long lote highway ji la pen ke high lote article 244A autonomous state ke palong ji aphan sai claim vek ji la pen risoi jang atum aphan kangthur pon ji aphan ta sai claim pon vek ji chokomarang hoi pen cheng lok risoi jang atum methanga keng pen ke charjap thek ji aphan ke sai claim pon vek ji la an chot kali rong arlo an ta ka ching thura sai claim pon vek ji pusi Rostom Lekthe pen pherang ke amai along ningje pon aprangsi nili haraghade le longpen emele ticket ke hang dun abang tu lo milimen Rostom Lekthe lape nili rong bangke tarabasa rong thonarong lape nili oi kimi akimang kepaki ninji la bangso kepache tondun gorobogo a presidency along si nili mathadun pensi ticket ke hangin lo nili akimang ke lalo haided lo polote number 1 bangke education ahin bangke liteng karbing langarat kan patang ina kala lapen secondly bangke liteng development bangke number 1 ke towal nangke nilang nangke lapen uwi kimitum upima kelong nanggi arai ta kengke long ke ni chisong nanggi la bangke lapen sisono long kami nili nan bangke bori dinto lapen uwi kimi itum non contract to plan ji puta me non DGP sorkar bangke sorsar nangko athe tangkata piune bilta lapen uwi kimi teman ingketen Lijong si tiket lang lu polote lake dosing rong hang bangke nililong nang pedinte athe dosing rong hang akarekar ke lake rap si kini lo nili thanjok lo athe dosing rong hang si tiket kilong lu polote lake alang like harakat LA bangke alang like suri ke ba bhuta nili nang lo lake 100% athe tangka maha dota thek mene vitamini di tangka maha re sitame rata tum ke alang li no pen tangka maha ponji sitame alang pan bhut gitu alam bangke munira tum bangke mathadame lo polote ahokpet lo pesi mathadam sitame lake mas joining mane kali lake aker ketam karbi tum pula aker ketam lake isi BGP phan kerenji angtek akhir ke thano lake BGP tum ben elo dakten nang tumat thano athe joining a program ke bank ke lake jirlo phirlo kali ke isi apordo lake Geneva party meeting anarlo sami pene Geneva 11 baji 1 baji lasen program ke bank si apni ita me jirlo phirlo da baji ke thom ko pene me lahai bank ke isi lake donation angtek kali dili ticket kelong unji bank ke 100% kelong bank athe nili methang saya kam ke claim bangki nili confident nili tumatha bangke karbing long ke alliance
alliance linde ta chok congress ke hai ke 100% athe congress tumbang ke climate bebe la te PLC tumbang ke kache thak rayan timung tumta ne la tumta ekta group de koklo again ansi tumta lo la pen non ta me kache town kache ton pe ke nang tumta thekling le antoning ki ke thar panta newe de lo la pen game hansi tuma team ta me de koklo adage mane four faction de koklo la hello min bang Apar majunga rong atovar MAC sangpi kadom te rangpia hinpen tovar ka selampi. MAC sangpi kadom te rangpi MAC election sahut kachi chakpon mo haidet lote tovar nang selampi popua tengpen apar majunga tovar kilometer troksi adak an ka selampi kicheng. Sonsi thang ni phai pli surihini rengko de trokarni ada por phai kep apor pen lakhain ko rehini suruputhar MAC constituency ka parlo apar majunga rong atovar kilometer troksi ada ki ding MAC kadom te rangpi khili ka porahut kachi chakpon ateng pen monili hailote tovar nang selampi popo ateng si sai ke claim cheng ponlo Pinpoda me apar majunga rong aradatum ajak ding klui pen tovar kewak ke hinu pen ajok kisung thektik penang ananingkan chichak nanglo Labang so tovar pen ajok si osomaratum loke charli arni kedam kewang ke sokyun ekachipon beha bepar ke claim kedam ajo phirlota kacheleng ponji aphan joymuchotpo Sarupothar constituency arlo apar majunga rong aradatum kisung thektik aporhut MAC kadom te rangpi ke rap pilo lapen anparta alangli kilik ahut alamchak atengsi methang jungjung akhia dak chinghon hepin pensi JCB pen tovar ka selampi pangcheng ponlo nilitum kisung ahut nangki rap thekapot apar majunga rat ke do anatum pen MAC sangpi kadom te rangpi aphan ka churopa jer ponlo pusi pherang ke athengno lamthe chepaklang Bokajan hanjang langso pen Bisnu lekthe nangke lo birta So to warge kemalan simar piya. Non ke bu kadom baido si lamponai pilo. Kan na jaga ding lo so to war. Ajak ke ding ke kon bagi gol. Kilometer trok si an bagdo ji. 7 kilometer di. Kilometer. Ala pusona to war khai nunale tum ni kanan bak chileng nang lo. Arji ding o an lo ni tum ke cheleng ke on sutame anutin na sarkar se me namponai pi des non non dam tangke non la kadom baido bang namponai pi pot bini tum churu parpik lo lang lifa. Kometu lo lang li na chi chak la pusona teng si na ji bapleng lo ma. Oh kalang lo nang ke chak pen non pinian ke kamalang ni nang klem pilo. Te lang li phanali tum hin pen la bang so rong penali tum baido phan pilo pachi ponang tu ma chuni ri ponang tu ma de churu ponang tu do ma. Baido phan ka churu pon ke len lo alang li nang ke chak pen alang li lam chak nang pa pleng pi pon ni tum ingarong parpik lo pen rong siang sta min ingarong pro lo. Kenali tum rong long non na kinang so da ko pilo dut la. Lapen karbin lo ton mas council ACM han pine lam the kipali donji ning hang do ma. Ni tum bangke la lo ke dunji bangke la non kadom baido nang akam ta nang seng pilo la si ansu se atwar ke meje fa la pen doctor tuliram rong hang mat na chuning ri lo la so to war ik thing ji phansi ni tum ke chuning ri lo ba alang ni phans ta me claim po bisi churo par pik lo la non to war nang bonai pi ke alang li kadom baido se alang li mithang jungjung pen se alang li to war nang bonai pi lo alang li majok handa chokhatir tipin na se mithang jungjung pen si la so to war nang bonai pi lo piniar ni ke Tang te pini ada babirda bangke kang tonik lo kadoka betame 2 me thak me kurwang tru